Soñjoù du mamm-gozh, gant Fulupig an Du. Disadorn omp aet da welet mamm-gozh. E Lannurvan emañ-hi o chom, en un tiig he doa prenet dek vloaz zo, goude marv tad-kozh. Ul liorzh vras a gaver a-dreñv d'he zi, e-lec'h ma plij da vamm-gozh gounit fleur ha legumaj. A-viskoazh em eus gwelet anezhi oc'h ober war-dro he zammig douar hag hi laouen evel ur pintig. Ar wech-mañ n'eo ket evel boaz. Er gegin em eus kavet anezhi hag o leñvañ dourek e oa. Mamm-gozh, mamm-gozh, petra zo c'hoarvezet ? Unan bennak zo marvet ? He deus goulennet va c'hoar Aziliz. Ket. Leun a zeiloù a oa e daoulagad mamm-gozh. Ur vuhez null em eus bevet ha setu tout. Erru on kozh ha c'hwitet va buhez ganin. Mut e chom Aziliz. Di eizh vloaz ne c'hell ket kompren. Ha me nebeutoc'h c'hoazh p'emaon daou vloaz yaouankoc'h. Penaos 'ta eo bet null da vuhez mamm-gozh ? a c'houlennan sabatuet-mik. Hag hi da zifronkañ. Ur vuhez null eo bet va hini pa lâran dit. Pa oan plac'h yaouank 'm boa c'hoant dont da vezañ aktourez. Ur goantenn a blac'h e oan da'm zriwec'h vloaz. Ur film emaon o paouez sellet ouzh an tele. Ha piv oa an aktourez pennañ ? Vefa a oa ur vignonez tost din. En oad ganin emañ. Hag a orin eus kichen Montroulez eveldon. Er memes skol oamp bet. Er memes skolaj ivez. An holl verc'hed ha n'int ket divalo ne zeuont ket da aktourezed, a lâran evit he frealziñ. Kalz micherioù all a zo, ha traoù all 'peus bet graet forzh penaos. Ya, savet em eus bugale, lapined, yer ha legumaj. Nag a virvilh er vuhez a seurt-se. Flourañ a ra va blev. Ur paotrig jentil out, Tangi. Met re vihan out evit kompren. Te 'peus un hir a vuhez dirazout, tra m'eo tost echu va hini. Ha kuñv bras em eus bezañ lezet anezhi e frost. War hent an distro e lâr Aziliz din, strafuilhet un tamm anezhi. Ha 'ta, Tangi ? Me a soñje din e oa mamm-gozh eürus ha disoursi. Me ivez. Ken trubuilhet on m'em eus goulennet digant tadig ha gwir e oa he doa soñjet e vamm bezañ aktourez. Ne ouezen ket, emezañ. Pa oa yaouank e ranke ma mamm sentiñ ouzh he zud ha sur ne vije ket bet aotret gant he zad ober ar vicher-se. D'e veno e oa tonket ar merc'hed da zimeziñ ha da gaout bugale. Ne oa ket erruet c'hoazh Mae eizh ha tri-ugent gant e cheñchamantoù. Petra a c'hellomp ober evit frealziñ neuze ? Gortoz, n'eus netra all d'ober. Da'm soñj, eme Tadig, ez eo erru un tammig skuizh gant ar gozhni. N'he deus ket kalz darempredoù gant he amezeien hag ur wech echu an hañv eo deuet re fall an amzer evit mont er jardin. Techet eo da vagañ soñjoù du. Met pelec'h an diaoul eo aet hor mammig-kozh ken laouen ha seder ? Ar wech war-lerc'h hon oa kavet anezhi azeet war ar gourvezvank, krizet he zal ha c'hwerv he selloù. C'hwezh vat ebet er gegin, gwastell glouar ebet er forn. Mamm, a lavaras Tadig dezhi, war internet em eus kavet ul lec'hienn a glask aktourien evit ur film da vezañ troet e Kraozon e miz Here. A bep seurt tud a vo ezhomm. Na rez ket goap ouzhin, a respont mamm-gozh. Sellet 'peus ouzhin ? Kozh ha tev on, reut va divesker, gris va blev, roudennet va c'hroc'hen. Ha pezh kaer ! Kinniget eo da dud ordinal, kozh pe yaouank, mont d'ober un taol-ese. Lakaet 'm eus da anv. Ur c'huzh diziskoaz 'ra-hi. Ur sell hanter zu a vuk war he mab. Forzh petra, a c'hrozmol. Diaes eo bet da dadig kendrec'hiñ mamm-gozh, met deuet eo a-benn d'e raktres. Kaset e vamm da Graozon en deus graet ur sadornvezh goude lein. Ha keit ha ma oa mamm-gozh e-touez ar strollad figuranted hon eus graet ur valedenn vras a-hed an aod betek beg Dinan. Na pegen brav eo gwelet beg ar c'haor hag hini Penn-Hir hag er pellder Kêr-Vrest, gwenn he ziez dindan barroù an heol. Mammy, mammy, penaos eo bet ? a c'houlennan diganti, ur wech ma oa echu ganti he endervezhiad aktourez. Bah, a respont din, ne greden ket e vefe bet ken torr-penn d'an aktourien pennañ koulz ha d'ar figuranted. Ret eo ober, adober, ad-adober. Re vuan, re c'houstad. Re a sklêrijenn, re a skeud. Fin ebet a-wechoù, ma ne blij ket d'al leurenner an disterañ tra hag an holl a rank sentiñ d'e huchadennoù. N'eo ket ur vicher aes, me 'lâr deoc'h. N'en dije ket plijet din. Mousc'hoarzhiñ a ra tadig. Ha me da eilgeriañ. Gwelloc'h mont da zebriñ ur grampouezhenn, 'gav ket dit, mamie ?